kuet. Yaŋdït miäk wä baai. Share the video. Mas Global J. Alongo. Ijol dumi. Aca muɔ̈th arëët cï nïn. Bɛ̈n arëët, brother. Leŋ thiak. Share the video, please. Yaŋdït miäk wä baai. Cï ŋa ŋuat ënë? Gapur Maker. Ni cɔk Buna Pur Maker. Yumbut. Abï raan jɔ yöök nhial aköl acï dak. Ee cï dak rïïr. Ya lueel, yen da ye kööl wek kɔc Amerika, ku yïn ɛn piny nɔm ëbɛ̈n. Ka ke yɔ̈ɔ̈k, ka ke buɔɔt duut ku buɔɔt ë köölë, amat, yen ke nɔŋ lëk ë köölë. Yen, anɔŋ raan nɔŋ tɔ̈ ke yen, ka bäk jɔ duut, ka buɔɔt ake yic amat ë köölë kënë. Cï ta ye le ŋu diɛɛr? Ye le yïr. Yïn na? Ya kööl. Kër nɔ? Ya kööl thaba. Ye bï miɛt duut? Bï miɛt gam. Wek dɔ̈k abï dɛny kuɔ̈r. Bï dɛny, jɛn apiɛl wei ya kööl aba ŋic wek kɔc piny. Ŋa jɛn apiɛl? Aye raan daal beet wei ka bï dɔ̈ɔ̈r ya kööl. Ŋa jɛn apiɛl? Aye raan daal bï kɔc nhial ka bï daai ya kööl. Ŋa jɛn apiɛl? Ai. Jɛn apiɛl wo? Ee yïn ë bek man kude. Ye bek thiëëc yen jɛn apiɛl. Macäŋ Aŋuak cɔl jɛn apiɛl. Ai, Macäŋ Aŋuak. Bai röt ëbɛ̈n. Bɛ̈ny Thoŋ Maŋar. Cäŋ Aŋuak. Na Pur Makir. Share the video, please. Bor Makër ku raan cɔl Majiŋ Riŋ Miagol. Jama Dhom Bab, Jama Kuɛt. Yan wɔ ya Wurɔ Macuɛi. Hey. Wurɔ Macuɛi ba lɔ në dhamit. Wurɔ Macuɛi. Jɔ cïn bil. Nyin ba wal mac, lëŋdït. Lëk. Abraham Nhial, wïïr atɔ̈ Miagol, brother. Wïïr ba Bor ka dut diäk. Raan cɔl Awur Jaŋ, deŋ kɔc dït. Buna Bor Makër, Majöŋ Riŋ Miak. Yubu. Ŋuan abï do ciɛr aja lɔ ciɛr na da bɛn wën. Abï do ciɛr. Ŋuan kam kam kura. Ha? 2-0. Ino du. Ha? Kuna kono du. Okay. Ya Macɔk Riŋ Thuɔrdït. Bɛ̈ɛ̈r ë den. Na Bor Makër ma cï kaŋ wa. Yaŋ tɔ̈ Miagol. Bï daai Miagol. Bï raan ca nyic cɔt. Ë pol path, pol general. Ke kɔc dït ɛn kɔc tɔ̈ live ë. Ka juëc. Yïn ba Bor alëŋ mac. Baai mar bä cï ba dip abuɔr kro. Ŋa ni raan dït kan we baai. Ŋa cuɔk raan dït. Wur ma cuɛ. Lɔŋ ni Mamet. Ready? Lajin abun yalam. Bun Gäräŋ. Wën cï ta we baai, wën dït. Duɔ̈r bä rɔ̈th Mayol Mayɛn. Lɔn ma ber wucän piel wucä dït yɔn Madol. Yes, brother Mayol Mayɛn. Sorry, brother guy. Don't worry. Kït alëŋ jɔt. Lëŋ la dhuɔ̈k mëdɛ̈ni. Shukran arëët, brother Majöŋ Malith. Nek lier gɛr piny. No, Kur Makir acie dït. Kerbil. Käŋ brother nhial. Kur Macuɛi. Mulu mami. Nhial ba buɔt bɛ̈n rɔt kul ë yom. Cïn piɛr coth. Lɔ wadï cïn piɛr coth ba. Jëra. Jëra. Kan jëra kan mɛn. Ë mat mat. Lɔ yɔŋ tëna mɛn. Jëra. Alɔ miɛt bï lɔ ka bï. Junior. Jɔn wa ka jide. Gɔŋ Riak ku cɔl piny wala wala bï rɔt bɛ̈n lëk nɔm. Wurë Macuɛi. Wurë Macuɛi. Leŋ thiaŋ nɔm madhom ba. Makuɛi. Bär glass dergen. Acie leŋ awɛc yo baai. Ele nɔŋ yïn yɛn. Hey, Jim, Pierre, George. Mayardit. Ke bɛ̈ny wut. Leŋ thiaŋ we baai. Lo cam dun du pa yo cam gol yer. Na mashakil. Ci leŋ ya thiaŋ we baai. Jat piɔ̈ɔ̈ny gal bï gol yer. Ë miäk kedhie wek baai wa piɔ̈n ayï Majɔŋ Riŋ ë bun Apor Makër. Aluɔt do jam lo nyuɔɔr rama lo tɔ̈ thok thïn wek baai. Bɛ̈k clear garbage. Check the video. My brother, you have a Kaya gura yuar. Wur yaŋ abï rɔt yurë ba. Wur yaŋ ëth. Kërɛ nɔŋ di jɔ ya kuro ni mudin. Ai banda eron. Ninga mana muran kuo. Hey, ya jena God. Abï miɛt ëkööl, wek piɔ̈ɔ̈c bï kɔc bɛ̈n. Leŋ jal thiaŋa. Abuɔt kï daman. Hey. Cïda. Cïda mo rëër yɛn. Yïn awɛ̈t yï ba buɔt jal dhɔl aba duni. Cïda. Wuna pur makir. Mal. Tony Zuc. Jɔn Awalid. Makuɔc, yïn bï jal ɣöö. Këdït aŋuan bɛ̈n ke jam mat ëbɛ̈n. Yïn ëbɛ̈n aŋuan bɛ̈n. Ëbɛ̈n ëbɛ̈n, thiäär, yï thiäär. Ka cïn jam mat kë bï looi nhial kööl. Abï kɔc dɔm wecin. 23 bï baai. Bï kɔc dɔm wecin, mën cï ɣöö mat. Ku ka bï kɔc dɔm kɔc cin. Jɔt thëc mat. Tony Ajak. Wɛ̈ɛ̈r ke kɔn në pan, wɛ̈ɛ̈r ke kɔn në buk, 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 buk. Path Tony. Path panda Erwan. Hey. Ada yang jal dia. Pinyero lo yap. Amäth Nuik. Jɔŋ ma guru num ya. Inga mana muran kuwa. Ya jana God. Nyaŋ ë raan ë yïn ya göl Deŋ Kɛc. Ku kööl. Jam ade yic ke ku wɛ̈ɛ̈r, jam ade yic ke köölë. Anyic wɛ̈ɛ̈r ke duɔ̈k wɛ̈ɛ̈r wɛ̈ɛ̈r. Anyic, bï jal lɔ thïn, bï jal lɔ. Anɔn de ben jal agut thïn, bï jal agut le lɔ. Yɔ̈k kuec ke bï kuany lɔ. Yɔ̈k kuec ke bï kuany. Nhialic atɔ̈. Röm acuɛɛk alɔŋ në ɣamɛ. Të jɔ cɔl bï bɛ̈n cɔk. Kalipo. Tääu den dan abï bul kö. Anyiro. Agɔ̈t abï bul. Lejin kurada. Ina cuk piŋ wɛ̈ɛ̈r kɔc jɔl nïm football, alɔŋdu wär aköl. Do. Ina cuk piŋ wär aköl kɔc bä alɔŋdu. But then, wa kënë cɔl, lakin wa yï piŋ ya. Ko kɔc aa wa du puɔl miɛt ëmääth. Ba wa jal laar yic da, yöŋ në bɛ̈l wär aköl. Miɛt ke puɔth aŋo cï miäk tueŋ, miäk tueŋ. Yen apuɔth, ai, wek yöŋ në bɛ̈l wär aköl. Ye ka luel ke ben ke thiëc kɔc ca be guëër arëët. Raan acä nhom luel. Kënë ŋa mat wär aköl? Amat wär aköl. Amat wär aköl aca looi. Thank you guys for watching. Ayo leng ya thok. And your brother, MC Wizo. Ada yïn ye luel lor me cïn ya tɔ̈. Keep supporting us. Ë kɔɔr wɛ̈ɛ̈r ë tök ë cï kɔɔr ke, cï kɔɔr ke. Leŋ dhil ya thok tënë. Abï ja yök tomorrow. Yaŋ abï dït miäk bä.